Rialitheng Lily Rose, District Project Director and staff of UTCRM, for launching program of TTF Guwahati 2, sponsored by NABARD. And I would like to thank to today's function president, guest of honor, Khai Semlen Guite. He is from Churachandpur. He is very much from Manipur State. And my brother, Sri Krishna Kumar IAS, Deputy Commissioner. Thank you very much for participating in this today's program, because our Deputy Commissioner also, he is very busy, even right now also, from everywhere, telephone calling here and there, even my phone also same case. Anyway, thank you very much, Deputy Commissioner and DGM, NABARD, and also DDM NABARD Ukhrul, Program Coordinator KVK, Divisional Forest Officer Ukhrul, Branch Manager MSCB, Branch Manager PNB, Branch Manager UCO Bank, and media friends. Those we all are sitting in the dais, we should remember we are in the position because of our people, for the people. We are here. I'm standing here. It is all because of you. It is because of my people, by the people. This is my sincere request to all the dignitaries. We have to work for the people, for the villagers. We are here because of our people. State is here because of our people. Country is here because of our people. This is my special request to all my dignitaries. Let us work sincerely for the people. Thank you. I aja hi, nathum katonga hi kaikhala pikhangaila zanghaira. Kha athang NABARD wui DGM na, a hi Guite, ini hunna kharan sai. Nathumli problem leikha maleikhala chila khipākha mumti shokra ji. Kha chiva, teokha language problem la leilapai. Kha hikathā tanja hi, ishi halangli, hikathā hi tanja aja samphang hi, hili leida khalei hi, ta hili pamda khalei hi, khipālikha hi ithumwui vang kannalāk kahai zimiksho akha na da iya sangkhuiya. Arui athang ina ithum hunnakha VA Billing shopam, iliva samphanglu, iliva ngazeknaolu, kha athumli samphanglu, athumli ngazeklu da ina hāngshonna. Aja rāda khaleibing hibing hi, kala mahai ishi halangpashi, aja ishiwui UTCRM na halang khali phangā leida khalei lungli halangli kapangkakhui. Hili launch sākhami hi aja naram mangwui maningla khaung phangāwuina. Hili naramli kapangkakhui chi sākhavāwui khamayā akha lungli kapangkakhuina da i khuiya. Ningshilāk haira UTCRM nathumli phaningunga. Iva recollection of other days. Iva atam kachida thuikahai khararchan hi sāngailāka. Iwui shimkhurla, ipreivā zangzang naongarāna thuikahai khararchan sāngaina da sāphalungra. Maram pava history repeat. History malaikahai chi, hi khali malaikahaina, yurli malaikahaina, country li malaikahaina, chieina history hi atheiphalungki kaji. Aja ima Tangkhul ramli, IFAD da khalei, iwui shimli, hiwui malong, aja chungda hi miss haira, arui Shanao Longwui president sākasāva, Chingreiphi, khangatei, tarākha ishi stand hopa athang theiphalunga. Nathumbing hina tarākha Tangkhul otram thumyar ko. Ishi Tangkhulnaobing, IFAD na project singkakhala hi Ukhrul District hili IFAD na phei mamnai kasanga khu tarākha maleithura. Thingrong tarākha leingaira, ot tarākha community based development li tarākha ot sākahai lungli, arui khu kayākhana athei matheikhala chi phaninglaga, iwui vangva ringphāya apong akhali, kha ning sāsālāka. IFAD na chiyākha ningsangda, kharewui retire sākahai Taijiga Vashum, awui azingli, iwui shim chili, room kateolao chili yongda yongsanglaga, emergency yan yongda athumla nga, mafuthuirangla makhuirangthuda active sālala leikasā, chiyākha sākahai chi arui khu katongava nil maningmana, kha athumna project singkakā chi, hiya IFAD wui project na, hiya DC wui project na, hiya state government na, government wui project na, hi iwui property na maphaningla, tarākha aremali chihokailaga, sailaga, hithāda masamphangla tangkhai akhu tarākha lei. Maram pava, iva khu katongali vāzanghaoda, honda iwui 45 Chingaili, i 43 South and East li chief guest chungmeikhar sāya, chili visit sāmei, chivak vāyanglala horchak. Khareli Sikkim wui eina, Darjeeling eina, nana rong panana, khamathāthā kharing chi akhalam theithura, khawong mang eina, akathei kharewui origin, chipa chiwui chi sāluida lei. Maram pava, haokaphokli, ishi Tangkhulva, tamnaolai chi pamei, ajuva, teomeikha iwui ningli kaphaning chi hāngshok haora, ila thaklan zanngai, kha thāla i matuingaihaowa. Starting is good, ending is bad kaji ishi Tangkhulna. Ithum haokaphok mathālāk kho, katang hi mamathāmana. Lairik katamla chi pamei, katanga chi mathāmana. Ajuwui hikathā program, UDCM na aju rumda khalei, NABARD na sponsor sāmida khalei scheme hi aja khaung phangā, khangatei khaungbingli, Phungchamli, Paoreili, khangateiteili masāmara kaji maningmana. Kha hiya cluster atam atamwui athishurda chi sāmamanki kajina, khareli Paoreila teomeikha sākahai thai. Da hikathā lungli aja khu phangā hina, hi khongnang khangna Meitei tuili. Hili sohaiakha ithumwui project hi cut sāhaoki kajina. Athang ithum mangā zangla ithumwui DGM na, ala tribal naona. Ana hāngda khalei chi tuiralāka. Aja ithumna sāda khalei project hi mathālāk eina sākahai atam tharan hi sāluiki kajina. Aja sāra da sāda khalei hi Government of India vangla maningmana, Government of Manipur vangla maningmana, DC vangla maningmana, UDCM pāshi vangla maningmana. Hina ili kathāda ringsaksi khala kaji apong chi government na chungchu tharāshilaga hi khuishokna. Aja matailāk eina ithumna ganja lui hi masāphalungmara, poppy hi malingphalungmara kaji vangna apong tarākhali CSO bingli ngasunlaga ithumli planning department na chāchā sālaga cabinet li khuikālaga hikathāda sāda khalei lung hili ithum cooperation khami darkar sā kho ishi ngarābing. Ina teomeikha mahāngga, zam yorlaga ganjawui business sālaga, khangateitei business sālaga, ending hi phāi kaji maleimana kho. Bad hero na cinema li hero sāda ending na the end part chili bad hero chi thihaoda. Chilākna. Ara achāli chi vāshung chi. Cinema yangra, bad hero hi first liva hero lākdala, last liva apāng katat khikhala sālaga last liva thāda zero ataodala chi. Ithum katonga bad hero i masāngai. Ina personal iwui experience hāngga, i hi hard working sālāk eina rāi. Ina rākha iva ingasotnaolila khipālakha ill feeling maleimana. Hi chang yan ithum ngali i langsola hāngga. Iwui ngasotnaobing ithum Shillong tamda leilaga, iwui group hi per month 200 rupees samphangda. Khu hili, khu soda khalei sāwo, limba samphangla sāngaira. Amei ningam ithum hi, ho room akhali pamsālaga, honna khu sowa grade 1 li zangfu, ava 300 per month. Whereas Nagaland li iwui ngasotnaobing hiva 3000 li matamna. Tangkhulnaobing kasangbing hi not less than 1000. Kha ishi group hiya 200. China manage sāshapta. Chiwui vākhameiya 3000 samphang hi number 4 eina kathina kathi. Ot masāla cham mamanglaga chungkhamei liver cirrhosis samphanglaga kathā chila iwui khamor hi aja akha sāda lei thālala pheomilo. Thāda emotional sāna mamatuishokpai da ka, chimna ka, tuimang dar khalam theithura ka, kachungchā maon sāchihaoda. Ithum haophok khare, lakh eina business haophokbing thiserhaoda. ithum thousand eina haophok, sorry, thousand, hundredpati eina haophoklaga thousandpati, lakhpati, crorepati vākhavā chi, mathang step by step hotkhanā chiva, chi thāda hithāda vāshung china. Aja ina every experience teomeikha, i testimony na ajava, ili Reverend thāda ishiwui ojā Saichanda khuimilu. Aja zang hi jang. Hikathā atam hili, nathum darkar hi, Varivarana position mida khalei chili khayāshi ranlila shilaga. Achālaga ishi ishāvāla awunga sāsai, DC CC eina zatsai, Chief Commissioner CC eina zatsai. SDO rāra jiakha harra phu, harra khupmilaga, kakhok eina khopmilaga, mothei eina khopmilaga, chaka khayāshida, ishāvā ngarāna, halang kaho khu, phungzam tusom kaho hi, chiakha sakda khuirāhai sāhaoda, aja halang hi khalei kho. Aja tusom ina MLA sāda khalei chi, ishāvā ngarā maleisā chi, masāsāmara de. Aja program hili relate sālaga ina hānghai baba. Nana aja hiwui program hi success sālāk eina lingsang ucha, nawui naomayara chihailaga, nawui grandson, nawui grandchildren, thāda hina mathang mathang nawui chi khikhala sāki kajina. Aja nathumna hi mathālāk project chi masingkakha, kala hi mathāda singkakha, iwui side lila ina ngachon kapai chila ila, teokha push, thāda sāmi kapai chi, thāda sāmira, aja ina khiwuivang ina halang hili, khiwuivang hili aja sāsa kaja, hili nganaihaoda, o, kulam haka atoba shila, o, ngaingula akha kala hina center sāmira jihaoda kachangkhat baba, Paoila sāngailāka, politics song phaningsa jiakha Paoila thāda jang, kha chili masākhangai chila maningla, hili khipākha akha kala masāpaimada, aja hili thālrungda khalei hili, matailāk eina halangnao, nashili athā yosangri haokida, athang DC ithumbingna thingrong alingsa hi memorial kho, hi thiakha mamayāmara ishi awungawui shimli. Iwuiva pastor in charge mayāra, DC wui hina awungana in charge khala thingrong linghai chi. Then ishiwui, khikhala, songna chi, secretary na ishiwui, awui chida thingrong chi makathui masāpaimana. Iwui memory humilila chithāda namphu eina lei. Chiwuivangla athum chi thingrong lingvai, ishi thung china thingthum haimisāra. Thingrong chi yangmikvai. Tang. Hi thingrong hi khaling hi aremawui maningna wo. Aja TFO na i shongailāka. Aja Tangkhul ngaleili ishi TFO ara, arum sangla promotion taki jula ara ishi hila. Anala sāki sāra, thingrong lingkhavai apong tarākha phāmihaira. Iwui local area shongainala teomeikha sāki sāra. Yangvā khuza vāzanga thingrong lingra, lingra, thingrong akhala mathui chi. Iwui khananglāk kazanga. Matailāk eina ishi raphei. Ishi aching song leida khaleibing. Ara khaleilaga ishi kajiwui tara mangra. Kha ishi atu, tusomva ishi thingrong tarākha leifa, iwui lamlila, akha khalila. Ishiva tara mavātmara, kha nashi atungli pamda khalei, lu masanei kajina va. Thingrong akhawui value hi, thingrong chi mina, a human being nala treat sālu kajina. Atheirong chi sālu kajina. Aja nathumna mathālāk lingsangkahai tharan, ara Supreme Court verdict athishurda compensation la khaleilaga mamiluimara te. Chang, state na darkar kasā, government na darkar kasāva chiva, ara compensation nil eina project chi ara execute sāhaoki kajina. Hili room akhamang lei, chi khikhala jiakha horticulture wui plantation sākahaiya, horticulture wui athei ashirai lingda khalei hi, hibingli sāsāva chi compensate sāhaowa. Yongchak lung akhali 60,000. Kha arui ishi ungra jiakha, ara one by one count survey khaung atam engineer bing or maningla expert bing survey sā atamla, thingrongla horticulture la nil jiakha compensation nil. Hi vāki kaji kahaina. Chieina aja hikathā hi teomeikha naongarāwui vang phaninglaga, aja hikathā hi, tanja hi ina aja hāngda khalei hi nathumnala ina vāshungda explain sārasai chila nathum wuklungli hi zangmilu kaji hi ina nathum katongali request sāya. Ishi Tangkhulli teomeikha IFAD wui eina khareli invest sākahaibing, khipākha khum samphangmanei majipaimara kho, kha kayākha ot mangāda leikhala kaji nathum katongana phaninglaga, aja ishi Lily Rose chila active sālaga i aling shonla maningmana, kha she is very active. Approach la mathālāka. Chitharan, ara nala Rapheili fola Rapheiwui acham sāphalungra. Yang active sālāka, alila cooperation ithum tongkhala mise. Dan aja ishiwui hili pamda khalei DC hila mai kaikha vang ngahānpānaida language problem ngainla DC hi maphāmana tuda chila leisāra. Kha thāsai chila kasā eina leida khalei mipa chi cooperation thāda milu. Ishi Tangkhulva mathāthā nanaolaga kasam chi aram tāla kasam te. Chi ina kahāng chi. Ara ithumna kasam kahai chi Additional Chief Secretary kahaila zanghaira. Chang, ara Commissioner Imphal kahakmang ithumna maningchāngda chi, chieina athumlila kachiho hila ara tālāk eina lo, kasap eina pamda khalei atamli cooperation hi mathālāk eina milu kaji, i district authority bingla chi, athumna athumla appeal kasāna, kala kasap eina district authority bing eina iwui relation la i build up sākhavai sāra, kala hili, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ districtꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ develop ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤ, bankꯀꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ business houseꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤꯅ, loan ꯂꯧꯔꯒ loan ꯄꯤꯗꯕ, subsidy 25% ꯈꯛꯇꯅꯤ agricultureꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ, 25 ꯈꯛꯇꯅꯤꯀꯣ, 10ꯁꯤ ꯅꯪ ꯊꯤꯒꯠꯀꯗꯕꯅꯤ, ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯔꯥ subsidy ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ loan ꯁꯤꯡꯒꯠꯇꯕ꯫ UPI ꯊꯤꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯤꯐꯝꯗꯂ꯫ UPI ra thihadla. Ara Punjab National unghaidla. Hi khayān thihao, UPI la athum hi run masāra thude. Maram baba, West Bengal li, Manipur li da khalei branch katonga, branches bing hi katonga loan due after due, due, due chungna management hi marra thura da, arava Punjab National Bank li vaodala. Ara Punjab National la kathānrakla. Chieina aja government na teomeikha nathumli agriculture department mathemna, hotel mathemna, nathumna gari kachikathā khuikhangai leilala, nathumwui capacity leiakhava chila apply sālu. Kaikha hi 35% khaleila ngavai subsidy, 30%, 25 da leida khalei lungli apply sāda khalei hi kasap eina tangda hi 10 amount hi i loan na, mili kasukna da khuilaga hipa hi mangāli okthuivāki kaji hi, ithum hithāda sāsa kaji hi, nathum katongali pongaiya, ishi iramnaobing, government hi maphāmana da, ila chungchung maphāmada khuisai. Kha government na maning kaji, mina maphāthuna. Otna mathālala mina mamathāthuda da kachang thāma Bible lila. Makhana kaji. Mina mathālala otna mamathāla kaji hi pak maleimana. Kha otna mathālala mina mamathāthuda, maphāthuda kajipa china sakmei kaji. Chieina aja ishiwui bank wui bingla leidalei, hili aja ishiwui, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ bankꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯈꯔ, ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ citizenꯁꯤꯡ, ꯁꯤꯗ peopleꯁꯤꯡꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯈꯔ present ꯇꯧꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ projectꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ cooperation ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ LM blockꯇꯁꯨ MSCBꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ bank branch ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ post officeꯇ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯅ bank account, ꯑꯗꯨꯒ Somdal, Litan ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩꯅ inaugurate ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ Post officeꯇ small saving ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯗ deposit ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ꯫ ꯑꯩꯒꯤ accountꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ deposit ꯇꯧꯗ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ message ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯁꯤꯅꯤ, same ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ districtꯇꯗꯤ Government of India ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, Government of Manipur ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ blame ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯂꯥꯟꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ department, veterinary departmentꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ lifeꯁꯦ, livestockꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ veterinaryꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯛ ꯂꯣꯏꯗꯕ, ꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅ, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯗ vaccine ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯁꯨ vaccine ꯀꯥꯞꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯃ, ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ report ꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ with photograph ꯑꯗꯨꯒ report ꯄꯤꯈꯤꯕꯒꯤ, ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ form ꯊꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯈꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯇꯔꯥꯁꯨ ꯌꯧꯔꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯤꯔꯦ, ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ WhatsAppꯇꯨꯗ photo ꯑꯃꯒꯤꯗꯨ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ, ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ, ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ photoꯗꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ departmentꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯩꯒꯤ departmentꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ veterinary departmentꯇꯁꯨ any, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯒꯦ꯫ Lastꯇ easy money, easy money ꯃꯔꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯁꯦ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ easy money ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕ, ꯊꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯐꯪꯕꯗꯨ ꯈꯛꯇ, returnꯗꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯥꯝꯕ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ return ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯌꯩꯗꯕ꯫ Return ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ, ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯩꯔꯣ꯫ Return ꯇꯞꯄꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ governmentꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ scheme ꯅꯤꯕ ꯂꯥꯛ, ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ apply ꯇꯧꯔꯣ, ꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ, ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯒꯟꯖꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ business ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯔ mention ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ number 2ꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ general informationꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ number 2ꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯃꯔꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯅꯁꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯁꯨ, or ꯑꯃꯅꯁꯨ easy moneyꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ chain ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯁꯤ, ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯡꯅ ꯂꯩꯔꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨ ꯀꯞꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯕ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ cycle ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ matric ꯊꯥꯕ ꯆꯍꯤꯗꯨꯗ ꯊꯔꯣꯏ ꯂꯩꯕ ꯆꯪꯂꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ cycleꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ, cycleꯗꯨ 150 ꯄꯤꯌꯦ꯫ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄ, ꯄꯥꯝꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯉꯛꯃꯟꯕ, ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯛꯃꯟꯕꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯀꯤꯕ꯫ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄꯅꯤ, ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ cycle ꯃꯆꯥꯗꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯁꯤꯅ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯌꯣꯟꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, ꯅꯪꯅ ꯑꯍꯣꯡꯕꯗ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ, bankꯀꯤ financial institutionꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ, insuranceꯀ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯗ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ, ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯔꯁꯨ, ꯑꯁꯤꯗꯤ bankꯀꯤ insuranceꯀꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ bankꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ bankꯅꯤ, insuranceꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ insuranceꯅꯤ꯫ Insurance, bank ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ Bankꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ bankꯅꯤ, governmentꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ bank, ꯑꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ black ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ bank, insurance companyꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ insurance, ꯑꯩꯒꯤ insuranceꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ appeal ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯟꯗꯛ assemblyꯗꯁꯨ ꯁꯤꯒꯤ question ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯅꯤ, ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯤ spare ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯟꯅ decision ꯂꯧꯔꯒ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ, ꯍꯣꯏ, ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ appeal ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ Lastꯇ, tax ꯊꯤꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯤ experience, ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯃꯤ VTF ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯏ꯫ Point ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯪꯁꯛꯇ ꯅꯪ ꯒꯥꯔꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡꯗꯨ dueꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯃꯉꯣꯟꯗ 500 ꯄꯤꯔꯦ, ꯂꯤꯇꯥꯟꯗ 500 ꯄꯤꯔꯦ, ꯌꯥꯡꯕꯧꯕꯤꯗ 500 ꯄꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ every 1 kilometerꯗ commando ꯂꯣꯏꯅ check ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯪꯁꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯤꯡꯔꯒ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯪꯒꯤ lastꯇ ꯅꯪꯁꯤ not less than 3-5,000 spend ꯇꯧꯒꯗꯕ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯗꯁꯨ police ꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ, check ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯤꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯨꯠꯄꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ 3,000, 4,000ꯗ taxꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯑꯔꯨꯏ ꯏꯅ ꯍꯪꯗ ꯈꯂꯩ ꯅꯊꯨꯝ interest ꯂꯩꯔ ꯄꯥꯏ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯂꯩꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯆꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯧꯕ ꯆꯤ ꯄꯥꯕ? ꯅꯪꯅ proper tax ꯃꯤꯌꯥꯜꯒ revenueꯂ ꯀꯥꯡꯁꯛ ꯆꯤ atam tharan, ꯅꯪꯅ ringphālān thao kazat atam tharan, driver pa chila, ao hi ringphālāk eina thaolaga, vāsungla, ungsungla, khikha kasang leiki jine kha, nana government li tax mai misai jila, nava extra VTF li, police li, or checker bingli, thāda tingpa mamhaoda, hi ngaraichai atai ji hāngki kajine. Aja ningshilāk haire, aja iwui hi singju thāhaire, thālala topic hi nathumna thāda front sāralo, singju a, singju onhaire, thāsai jila ina atam lam leithu hikathā platform hila, i aruihonna chief guest state wui maningakha chungchāli mazathuda, tarākhala i atamla tanjam sangda aja hikathā mi kakazip hili nathum katongali appeal kasāne, kasā eina ithum district administration li, kala hiwui bank binglila nathum phāmākta ji, kala kachikathāna iwui constituency maningne, iva chine jila maphaningla, ilila samphangpai atamli, khangda iwui routine la thāda ithumwui schedule la shokmihaire, chili yanglaga kachikathā clarification ningchānglala, nathumla ilila samphangmilu kaji hi nathum katongali hāngngaiye. Khanaowa sāda aja rungmida khaleiya, kha hiwui awunga, pastor, catechist, kala hili Society katonga kathānabingna nathum katongana hiyākha sakta halangkhu nathumna hiyākha sakta sākhami vang ningshilāk haira kho. Atam kachida iva kapom mangwui vang thāda rāda khaleina, kha iwui ningliva atam kachida nathumna rā kachida hithāda ili nathumwui khuwui darkar chili ina hili kachungchāva ina shimunglaga thāda yangnaora kha athang nathumwui katamnaobingwui computer pa chiva ili ringphānai, computer chiya katamnaobingli chipa chiva atam kachāli ina chihokara sāhaoga chipa chiya mihaora. Chieina, Village Council Office cum Guest House hipa hiva ina kateokha ishi department la kateokha yanglaga hipa hiya phaningsei mathang mathang kha priority hi ara Jubilee ngarai kho ishi ngarābing. Jubilee hi church pastor Jubilee maning kho. Hi ithum halang kaho khu leikahai thili church hi rākhaleina. Chihaokida aja halangwui centenary mayonra kala ithum Jubilee leida khalei hili ithum katongana vāshungda ungshungda hi success sākhavai kajipa hi khanaowa sāda appeal sāngaiya. Shongfa maram chi hānglui hānglui jila athang awungabingla ina hāngngaira, chipa chiva kalāna nishimang maningna iwui constituency hili kathum chang tender la sāsāra katatserhailaga aruila resubmit sāluihaida leida kasāpai eina hipa hiya i hotnamiga, hipa hiva thāda nathumli thāda ithum katonga changlaga ithum chi chiwui centenary chili hiyākha chakshida maleikhavai ina kasāpai eina improve sāmikhavai pa chi sāmiga kaji hi, hila hāngngaiya. Ningshilāk haira aja compare sāmida khaleiya nishi group lila aming ava mahāngluiga thāda ringphālāka kala aja hikathā atam hili iva laa ningchāngaida theoda Yuileichanwui laa hi rāsākahai chāna. Da iva laala lumkhalaola ningchāngmi sāhaida ringphākhami zimiksho ithum Jubilee li ithum katonga ringphālāk samphangsa chi hānglaga nathum katongali Jubilee ringphāmiranu chi hānglaga hiyan tanghaoga. Thank you.